Kulumak lixchale sil liqaqua Jesucristo, hoy si baom San Mateo. Lixchalahik li Jesús, li Crist, jokain nakikwang. Aktzawambi lix María, lixna li Jesús, xpan la José, utohmajiak, nakashon rikin. Kikanak sa juam xpan li santil musikeh. La José, lixbelom aan jun li kwin ktik xchor, inka kiraj sa chbax lokalix María, jokanak kiraj raj xkanabankil sa mukmo. Utnak akpok sa xchor xpanunkil ain, lix ángel li kakwa, kixkotrip jiru sa xmat utkixche. José, ralalat lak David, matkauslak tixkampalish María choqakushaqi, xpanak lisiyajenak likin aan, reli santil musikeh. Taguan hush alut Jesús taachachok xkaba, xpanak tixkolish tenamit, chirulish maken. Xixkunil aangi kolman, renak kitzaklok gruli tiebil chakxpan li kakwa, titsumare li profet. Teomak retal, lituk ishtakuan sa yuam, narala hulik ulal, ute Manuel te esquechos kaba, chijalbilu naranashye, y Dios jikin. Nakkiajru la José, sa xmat kixpano jo kitakla kwi xpanish ángel li kakwa, utkixkam lix María chokrishakil. Ratin likakwa